Brasiliami timersortarfissuarminngaanniit kalaallit Brasiliamut unamminissaat malinnaaffigissallugu maannakkut tassa piareerpugut, taakua uuma oqaluttut nunap tunginnguani Kalaallit Nunanut Allanut unammisartut aappaluttunik kiateqarlutik uani unamminermi unammissallutik piareerput, taakku illuatungaani sungaartumik atortut Brasiliamiut nunarsuarmi pissartat unammissallugit kalaallit tassa piareerput. Aakua tassa ukiut arfinillit kingulliit nunarsuarmi pissartaasartut. Inuiattut erinarsuupput, maanna appinneqalerpoq. Inuiattut erinarsuupput atorneqareermat, Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat tulliullugu maannakkut atorneqassaaq. Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat taava tassa maannakkut unammisussat imminnut ilassereerpata. Aajukua Brasiliamiut isersimaqqaartussaat målimiittuuvoq nummer 3-mik kiatilik William, taavalu Niquinho, Arthur, Valerio, Kiisalu Saloru. Kalaallit isersimaqqaartussaat Aqaluaraaq Møllerlund. Niklas Thorleifsen, Lars-Erik Reimer, Kaali Fleischer, Carl Louis Sandgren kiisalu tassa målimiittuulluni Aqaluaraaq Møllerlund, aajukualu uani unamminermi aqutsisuusussat. Tassa Brasiliami timersortarfissuarmi Brasiliamiut aaqqissuussaat Futsal International Cup peqataaffigissallugu ukiortaap kinguninngua kalaallit ilisimatinneqarnikuupput. Nunarput sinnerlugu unammiartortussat arsaattaleraangamik immaqa takorloorsimagunanngikkaluarpaat arsaattartuunermi ilaanni nunarsuarmi pissartat Brasilia nuna tamalaat isikkamik arsaattarneranni ataqqineqarluinnartoq nuna taakku nunaanni unammiumaarlugu nunarput sinnerlugu unammisuulersut uku arsaattartunngoqqaaramik takorloorsimagunanngilluinnaraluarpaat. Nunarsuarmi pissartaasunut nakimanngeqalutik nunarput sinnerlugu arsartut tassaapput Patrick Frederiksen, anføreriat Lars-Erik Reimer, målimiittoq Paappa Malik Mikaelsen, Carsten Møller Andersen, Inutsiaq Davidsen, Kaali Fleischer, Søren Kreutzmann, Niklas Thorleifsen, Niklas Johansen, Angutivik Colin, Carl Louis Sandgren, Mika Thyssen, Aqaluaq Eivind Møller Lund, Ras Abelsen, Hans Karl Berthelsen, kiisalu Philip Holmene. Taava Brasiliamiut arsartui uunga unamminermi, uani unamminermi pingasunik målimiittussaminnik piareersimasuuteqarput, taakkunannga nummer 3 William isersimaqqaartuulluni Nicolas aamma Mathias målimiittussatut aamma piareersimatinneqarput. Avalassimasui Lucas Gomes, Niquinho, Marcelo, Arthur, Richard, Pedrinho, William Bolt, Lucao, Valerio, taava siukkaat pivuumi aamma taaneqartartut Higol, Charuru, Fabinho. Tassa erniinnarannguaq unammineq aallartittussaassaaq. Brasiliamiut uku kalaallit unammiligaat imaannaanngitsorujussuupput. Ilaatigut nunanut allanut unammigaangamik nunat unammisatik sakkortugaluartut målerpaalussuarnut ajugaaffigisarpaat. Brasiliamiut nunanut allanut unammisartuini rekordi imaannaanngitsorujussuuvoq, tassa målinik amerlanerpaanik ajugaanerat immikkut taasariaqarami. Tassa nunaarannguaq Timor-Leste Brasiliamiut unamminikuuaat 2006-imi. Taamanikkut Brasilia minutsit 20 marloriarlugit arsarnerminni ajugaasimapput 76-0. Kisianni tassa kingullertigut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi unammigaangamik unamminermi pissanganartunik unammisarput, kingullermik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi finalemi Argentina ajugaaffigivaat marloraarlutik Argentinamiut. Tassani unamminermi finalemi isertitsinngitsut. Taava tassa erniinnarannguaq unammineq aallartittussaassaaq. Tassa ullumikkut kalaallit Brasiliamut unammissapput, taava uani unammisaqattaarnermi nunat peqataasut allat Afghanistan aamma Iran kalaallit aamma unammiumaarpaat. Ullut tulliuttut taakkua unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut unamminerit taakkua aqagu aqaguagulu aallartittarumaarput. Kalaallit arsartui takanna assilisereeriarpata unamminissamut tassa piareertussaassapput. Aajuku kalaallit arsartut tassaasut Patrick Frederiksen, Lars Erik Reimer, Malik Mikaelsen, Carsten Møller Andersen, Inutsiaq Davidsen, Gary Fleischer, Søren Kreutzmann, Niklas Thorleifsen, Niklas Thorstrup Johansen, Angutivik Kolding, Carl Louis Sandgren, Mika Thyssen, Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Rasikila Abelsen, Hans Carl Berthelsen kiisalu Philip Holmene. Aajuku tassa præsidiamiut arsartui piareersimapput. Nummer 14-imik takutsiarparput Valerio. Aajuna Nikinho. Taava målimiittuat William. Præsidiamiut futsal ulluinnarsiutigigamikku aammalu unamminerit sakkortuut aqqusaartareerlugit ilimagisariaqarparput uani unamminermi. Kalaallit immaqa sinillimaffiginngitsooriataarsinnaasaannik iliuuseqartarnissaat ilimagisinnaassagunarparput, kisianni taanna aamma alutornaannarumaarpoq, taama pikkoritsigisunut aatsaavissuaq kalaallit unammisussanngormata. Tassalu unammineq aallartippoq, præsidiamiut siulliullutik arsamik aallartitsipput. Qanormita tunioraanneq una siulleq naammassiniassavaat. Tassa kalaallit arsamik maannakkut aallarussipput. Tunniuteriarneqartorli Kaali Fleischerip iluatsinngikkaa, præsidiamiut periarfissarsiornialersut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Assiilluartupilorujussuuvoq præsidiaminngaanneersoq Valerio. Ajunngilluinnartumik isertitseriaraluarmat. Aajuna. Teqeqquaniit præsidiamiut aallartitsissapput. Tassa præsidiamiut sakkortoorujussuarmik isimmitsisartuupput, una unammineq sioqqullugu unammisarsimaneri YouTube-ikkut isiginnaalaarlugit uku arsartuusut piginnaasaqartorujussuupput. Nissut illugiisillugit sakkortuumik isimmitsisinnaasarput. Aajunalu Valerio isertitseriaraluarpoq, kalaallit arsartuisi ilaanni arsaq attoqqillanneqarsimammat teqeqquaniit præsidiamiut aallartitsissapput. Anførerit Valerio, aajuna Felipe Valerio piareersarpoq, Lars Erik Reimer kalaallini anføreriuvoq. Lars Erik Reimer periarfissarsiorniartoq Valeriumit arsaarneqarpoq. Illuanut saariaataa periarfissarsiorniartut kalaallit assiilluarput uani præsidiamiulli unamminerup aallartinnerani arsamik tigumminipilorujussuupput. Iserteriaraluarpaat målilli uniorlugit, kalaallit isersimaqqaartui maannakkut taarsipallanneqarput. Qassikila maannakkut arsamik tigullugit siumorivoq. Patrick Frederiksen tunigaluarpaa, Patrick nukittoorujussuugaluarpoq, kisianni aamma uku unammisaat timimikkut nukittoqaat. Præsidiamiut periarfissarsiorniarput. Maannamut minutsit marluk siulliit ingerlareerneranni kalaallit assersuiniarluartorujussuupput. Maannalu tassa minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlareersut præsidiamiut isertitsipput, isertitsisoralugu Kalotu. Tassa taama teqeqquata tungaaninngaanniit sakkortuumik qeqqanoorusarput. Unamminerit aqqusaarsimasaat isiginnaarnerini malunnarpoq. Sakkortuumik målsanimut qeqqanoorusarput assersuisuusunut ilaatigut asserniassallugu ajornakusoorsinnaasumik. Nammineq ingerlaqqippoq. Siumut Nutsiaq Davidsenimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngitsoq. Brasiliamiut maannakkut arsamik ingerlatseqqilerput. Patrick Frederiksen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Maanna kalaallinit isersimaqataavoq. Angutivik nummer 20. Sinaaniit Brasiliamiut arsamik aallartitsissapput. Patrick Frederiksen aammalu Ras Ikila Abelsen aajukua takutsiarpagut. Målsanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Nutsiaq Davidsen. Angutivik Kolding. Siumorigaluarpoq Brasiliamiulli målimiittuminnut maannakkut Williamimut tunniutereeraat maannakkut Nikinio. Valeriumut Nikiniomut uterteqqillugu. Tassa qujanartumik Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat KAK suleqatigalugu kalaallit unamminerisa takutissinnaanissaannut periarfissamik ujartuinermi qujanartumik KAK-miit ikiorneqarluarpugut. Attavissamillu pissarseriaratta tassa una unammineq oqaluttuarisaanermut ilannguttoq. Taamaasillugu malinnaaffigisinnaavara. Inutsiaq Davidsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Brasiliamiulli ingerlaannaq arsaq tigoqqippaat. Iserteriaraluarpaat målit qulaaterujussuanngikkaluarlugit. Nikinio isertitseriaraluarpoq. Carsten Møller Andersen takanna nummer 19-imik kiatsilik isersimaqataalerpoq, aamma nummer 17 Hans Karl Berthelsen isersimaqataalluni. Aammalu aamma Niklas Thorleifsen, Søren Kreutzmannilu maannakkut aamma isersimaqataapput. Tassa minutsit tallimassaanut maanna unammineq ingerlalereerpoq. Brasiliamiut maannakkut periarfissarsiorput. Aqqaluaq Eivind Møllerlund qujanartumik aallartilluarpoq. Brasiliami Fabinho isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund tassa Danmarkimi unammisartuinermini aamma pissarsilluarnikuuvoq aammalu Danmark sinnerlugu nunanut tallimanut unammisartuni unammeqataareerluni. Nangiinnavillugu isertitseriaraluarput, kisianni Lars Egede Abelsen eqqoreerlugu arsaq qanimmat imaluunniit Niklas Thorleifseniunnguatsiarpoq. Teqeqquaniit Brasiliamiut arsamik aallartitsissapput, sinaaniit Brasiliamiut aallartitsissapput. Søren Kreutzmann isertitseriarnera kalaallit iserteriagaat siulleq Søren Kreutzmannimit isimminneqarpoq. Målimiittorli William toqaaginnarlugu. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareersut. Niklas Johansen, nummer 4, kiatilik kalaallit maannakkut aamma isersimavoq. Målit saneraanni tuppoq, kisiannili Aqqaluaq Eivind Møllerlundip taanna asserluarpaa. Fabinho isertitseriaraluareersoq. Ukua 00-imi allaqqasut Falters. Tassa taakkuupput frisparkit. Maannamut ukua unammisuusut tamarmik minutsit tallimat sekundillu 34 ingerlareerneranni suli frisparkertitsinikuunngillat. Målit saavanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Carl Louis Sandgren nummer 15 maanna aamma isersimaqataavoq. Niklas Johansen periarfissarsiuleraluarpoq. Kaali Fleischer nummer 9-mik kiatilik aamma maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Målmandertik siuaqataatillugu kalaallit misiliipput. Kisianni tassa Brasiliamiut misilittagaqaqigamik kukkutiniallaqqittarnerit uani unamminermi takullattaassagunarsuarput. Aamma tupinnassanngilaq kalaallit arsartui unamminerup maanna aallartinnerani sinnattup piviusunngortussaasorinngisap piviusunngornerani Brasiliamut unamminerminni minutsit siulliit pissanganeq misigisimassappassuk. Brasiliamiullu isertitsipput. Fabinho isertitsiseralugu. Eqqakkuleruttorlugu. Maanna unamminerup aallartinnerani pissanganeq kalaallit misigisimassappassuk tupinnarnavianngitsoq. Tikissimaneqangaatsiaraluarluni Fabinho isertitsivoq aajuna. Inissamik annikitsuararsuarmik pisariaqartitsisarput taamatut isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnerminni. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Carl Louis Sandgrenip arsaq kaamitaa Brasiliamiut kingulliullugu attormassuk. Kalaallit målimiittuata Aqqaluaq Eivind Møllerlundip arsaatimi singi qileqqaaq. Qilernissaanut piffissaliisoqareermat unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit arfineq-aappassaat maanna tikilluinnalerpaat unamminerup aallartinneraniit. Una pisoq sioqqullugu arlaannik pisoqarsimammat sinaaniit arsaq aallartinneqarpoq. Kisianni takusinnaavarput ukua allagartat Falters 00 tassaapput frisparkit, suli maannamut frisparkertitsisoqanngilaq. Kaali Fleischerip Brasiliaminngaanneersoq maannakkut isersimaqataasoq Richard asserluarpaa. Maannamut minutsit arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareernerani unamminerup aallartinnerani unammineq torersumik ingerlasutut oqaatigisariaqarpoq imatut sakkortuuliorniartoqanngilaq. Aamma kalaallit aajuna takuarput ataatsimik frisparkertitsisimapput. Ataasiarlutik frisparkertitsisimapput, Inutsiaq Davidsen isertinneqartoq aatsaaginnaq takutsiarparput. Brasiliamiut Fabinho. isertitsivoq teqeqquanut inissilluataaqalugu. Tassali Brasilia taamaasilluni pingasoqarpoq. Kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Aajuna isertitsinera takoqqissaarput teqeqquanut inissilluartorujussuugamiuk. Patrick Frederiksenip tikissimagaluarpaa kisianni inissaq annikittuararsuaq atorlugu taama sakkortutigisumik isimmitsisinnaanera aamma tupinnarluinnarpoq. Patrick Frederiksen. Angutimik Kolding. Iliminilli tunnisaqanngilaq. Minutsit qulingiluassaata tungaanut maannakkut unamminerup immikkoortuani siullermi unammineq ingerlavoq, Brasiliamiut pingasoqarput, kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Kalaallit maannamut ataasiaannarlutik målitoraarlugit isertitseriarnikuupput Søren Kreutzmannip isimmitaani. Sinaaniit Brasiliamiut arsamik aallartitsissapput. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip una ajornartorsiutiginagu assereeraa, Brasiliamiut aallartitsisussanngorput. Nangiinnavillugu. Lukau misiligaluarpoq. Kisianni tassa kalaallit arsamik ingerlatsinissaminnut periarfissinneqangaanngillat maannamut minutsit qulingiluat sinnilaarlugit ingerlareerneranni muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Kalaallit arsamik tigusiniariartut qanittuararsuanngorlugit Brasiliamiut assersulersarpaat. Patrick Frederiksen. Assi kilamut tunniuteriakkit iluatsinngilaraa, Brasiliamiut maani periarfissarsiorput. Arsaaffiup isuanut arsaq anivoq, taamalu kalaallit målimik saanniit aallartissanngorput, tassa minutsit qulit ingerlareersimagaalereerikatapput. Søren Kreutzmann periarfissarsiornermini iluatsitsinngilaq. Tassa aamma Baltic Nordic Cupimi kalaallit unammeqataasarput, kisianni unamminerni taakkunani Brasiliamiut sakkortutigisunik unammisaqarnikuunngillat, uku uppummi nunarsuarmi pissartat maannakkut unammisaat. Taamaattumik uani kalaallit unammillerneqarnerat sakkortoorujussuuvoq nunanut allanut unammisarnerannut allanut sanilliutissagaanni. Brasiliaminngaanneersoq Lukau isertitseriaraluarpoq, aajuna Hans Karl Berthelsen isertinneqarsimavoq aamma kalaallini. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluartut Aqqaluaq Eivind Møller Lundip målini illersorluarpai. Aajuna periarfissangaatsiarsuugaluaq. Imminnut suut tungaatigut arpariartarnertik nalunngippasseqaat Brasiliamiut. Pisumik aalajangersimasunik kina suut tungaanut arpariassanersoq. Immaqa qiteralimmioraalluunniit. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Takanna teqeqquaninngaanniit Lucas Gomes aallartitsivoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip una ajornartorsiutiginngilaa, kisianni tassa inissaq annikitsuararsuartoq taamaallaat atorlugu tassa sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsisinnaasarput. Kalaallit periarfissarsiorput. Niklas Thorleifsen tunniutinninik iluatsitsinngitsuulaartoq. Brasiliamiut maannakkut periarfissarsiorput. Periarfissaqarpullu isertitsiniarnissaminnik målillu uniorlugit. Nunarsuarmi pissartaasunut taama sakkortutigisunut misilittagaqartigisunullu minutsit 12-ingajaat ingerlareerneranni målinik pingasunik kinguaqqaneq ajunngilaq. Kalaallit nunanut allanut unammisarnissaminnik taama periarfissaat annikitsigisut eqqarsaatigissagaanni minutsini arfineq-pingasuni siullerni taamatut inissisimanerat ajunngilaq. Brasiliamiullu uani Kaali Fleischerip assersuineratigut tunniussinerlioreersut. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Kalaallit aamma iluatsinngereeraat. Carl Louis Sandgren nummer 15 maannakkut isersimaqataavoq. Tassa maannamut aamma kalaallit arsartuit eqqarsaatigalugit Brasiliamiut arsaq attornerup nissutika alatillugit salloqittaaniarneranni utaqqilluinnartaramikku ajunngitsumik assersorpaat. Aatsaannguaq isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Suli team timeoutimik piumasaqartoqarnikuunngilaq. Brasiliamiut periarfissarsipput, Aqqaluaq Eivind Møllerlundip assorsuaq una asserluarpaa, periarfissarujussuaq. Kalaallit målimiittuat uniffigerujussuartariaqarparput, Brasiliamiut maannamut isertitaat taama ikitsigimmata aamma periarfissarujussuaq asserluataavikkaa. Periarfissarsiornialersut Niklas Johansenimit takornusarluarneqarput. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Tunniuteriaraa Patrick Frederiksenip attoqqillammagu sinaaniit Brasilia arsamik aallartitsissaaq. Assersuinera kalaallit ajunngilaq, arsamik tigumminnittuusut ajunngitsumik paarisaqattaarpaat, kisianni aamma Brasiliamiut misilittagartoqigamik inissaq annikitsuararsuaq atorlugu uku isertitat pingasut isertinnikuuaat. Assut sillimaffigiuminaappasittumik. Aamma periarfissangaatsiarsuaq takkutileraluartoq qujanartumik annerulinngilaq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Assikila periarfissarsiorpoq. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Team time out. Kalaallinit piumasarineqarpoq. AFP tusaasinnaajumaarlugit. Saiu da defesa do Stadinho aqui, e ela tá tocando, ela tá vindo no individual, ela não tá tocando a defesa nessa primeira linha. O que que o cara tem que fazer? Quando ele vai entrar aqui, ó, pinça esse cara, esse defensor aqui, movimenta pra trás, segura a bola um pouquinho e dispara numa paralela pra ganhar a vantagem desse cara aqui, ó. Primeira coisa. Outro detalhe, nós já estamos empurrando a defesa deles. A tua bola no meio do charuto, os caras vão encaixotar ele, fica mais fácil. O charuto tem que deslocar aqui, a bola tem que entrar no charuto, ele levar um pouquinho, nós temos que ultrapassar, porque a defesa já tá baixa. Acha ele que eu vou vir na Não tem mais espaço ali. Acha ele que eu vou vir na Brasiliamut sungiusaasuata titartagai najoqqutarissagutsigu Siukkaq futsalertartut taaguutaat malissagaanni Piguu taakani qeqqani inissisimatillugu pingasut tunusinnerulaarlutik tunioraannissaat uani eqqartunnguatsiarpaat. Uutili Kolding isertitseqarnissami isimmitsigaluarpoq asserneqarlunili. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Inutsiaq Davidsen frisparkertitsimasoq dommeri naliliivoq. Kalaallit frisparkertitsinerisa aappaat. Tunioraassuataarnikkut. Brasiliamiut isertitsipput. Charuto isertitsisoralugu. Charuto uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Brasilia sisamaraarpoq, kalaallit maannamut suli isertitsinngitsut. Tunioraattarnermi arsallu ingerlaneraanni sukkassuseq Brasiliamiut aamma atugaat. Kalaallit maannamut nunanut allanut unammisarnerminni aammattoortarsimasaanni soorunami qaffasinnerussasoq ilimanaqarnikuuvoq nunarsuarmi uku pissartaagamik taavalu aamma nunanut sakkortungaatsiartorsuarnut allaat målerpaalussuarnik ajugaasarlutik Brasiliamiut. Arsaq uninngatissinnarlugu aallarteqqitaq qallunaatut dødboldsituationimik taasagaat aamma assigiinngitsorpassuartigut sungiusartarsimassagunarsivaat. Aamma kalaallit unammiarnissaat sioqqullugu oqaloqateqarnitsinni tassa kalaallit misilittakkatigut angerlaassassaqarumaarnissartik aamma ilimagilluinnarpaat taama sungiusariaatsini peqatigiiffinni aallaavigisaminnik utereersimaleriarunik aamma taakkua nunaqqatiminnut misilittakkatik ingerlateqqittarumaaraat qularutissaanngitsoq Patrick Frederiksenip eqqaanikuuaa. Aajuna Brasiliamiut maleriortaat isertitseriaraluarpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund ajunngivissumik muminnissap maanna qanilliartornerani minutsit taakku ingerlareerneranni arsarluarpoq pingaarutilerujussuarnik assiisarluni. Søren Kreutzmann tunniuteriakkili iluatsinngilaa. Tassa tikipallattarpaat kalaallit arsamik tigusiniariartut. Søren Kreutzmannilli una siulliuffigigaluarpaa. Taamaattoq aamma tassa tigusiniariartoq. Qanittuararsuullugu paarineqaleriikkatakkaluarpoq. Valeriu isertitseriarpoq, aammalumi isertillugu. Sakkortoorujussuarmik tassa isimmitsisarput aamma ungasianiit iserteriagaat uani unamminermi maannamut killinneranni iserteriagaat isertitaat målit teqeqquinut aamma inissilluarneqartarput. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Juulia Kullerqummagit isiginnaartut illerrappalukkamilli uku Lars-Erik Reimerilli uani Valeriu arsamik aallarussiniaraluaq akornuserluarpaa. Taamatut pingasunngorlutik sungiusaasuata team timeoutimik titartungaatigut taamatut pingasunngorlutik inississinnarlutik PVU nummer 9 saarlinngorlugu inissillutik arsarput. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq målimiittoq toqaakannerlugu, kisianni iserteriagaa aamma ajunngikkaluarpoq, måli toqaarlugit kalaallit iserteriagaata aappaat maannamut takkutsiuaqarsimanngikkuma taakku marluk saniatigut. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Taakkunani aamma takuinnarsinnaavarput nunarsuarmi pissartat uku kalaallit unammisaat. Taama imminnut illersullaqqitsigipput, minutsit 18-ingajaat ingerlareerneranni isertitseriarfigineqarnerit marluk. Taamalu futsal aamma pisoqaaluttartigisoq. Brasiliamiut aamma isertitseqqipput. Richard isertitsisaralugu. Kalaallit muminnermi eqqartugassaasa ilagisinnaalluarpaat, tassa Brasiliamiut isertitaat ataasiinnaanngitsut takuarput inissamik annikitsuararsuarmik atuilluni isertitsinermi naammassinnittoqartartoq. Aajuna Carl Lewisip qanikkaluarpaa una isertitseriartoq, kisianni sakkortoorujussuarmik isimmitsillaqqikkamik ukua Brasiliamiut arsartui. Inissaq annikitsuararsuaq taamaallugu taamaallaat pisariaqartittarpaat taama pitsaatigisumik isertitseriarnissaminnut. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, Inutsiaq Davidsen kingumut Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut. Målimiittuat William isigigaluaqaaq. Inutsiaq Davidsen uteriiserluarnermigut arsaq annaangaattuusileraluarlugu, taamaattoq kalaallit teqeqquaniit aallartissanngorsinnaanera taamaalilluni anguaa. Rashid Kila aatsaannaq isertitseriaraluartoq asserneqarpoq. Tunniuteriarli una iluatsinngilaq. Minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu amigaataalerpoq muminnissamut. Anersaartulaarnissartik immaqa aamma pisariaqartissaqaat. Brasiliamiut unammipput kalaallit eqqissisinngiivillugit. Arsamik tigusiniariartut tikipallattarpaat. Eqqarsapallanniaannaq, tamaviaarniaannaq, minutsit 20 siulliit kalaallit uani atunnguatsiarpaat. Qaluaq Aavind Møller Lund. Målip napasuat eqquinnarlugu. Brasiliamiut Richardsertaat ataasiarluni isertitsereersoq. Isertitseriaraluarpoq. Tassa arsaq annaaniariaraat, unammisamik arsaq annaaniariaraat, Brasiliamiut periarfissarsiorniapallattartorujussuupput, sekundit kingulliit 30 qanormita atorniassuaat. Inissilluataarnialluinnaqqissaarpaa Fabinho maannamut marloriarluni isertitsereersoq. Assikila. Søren Kreutzmann. Sekundit tallimat kiserngorunnerani qanormita ilioriassappat. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa taama. Aamma misilittagaqarfigissaqigamikku tassami futsalimi arsaq aniniariartoq nalunaaqutaq unitsikkallarneqartarmat. Taamaattumik arsap aallartittarnerani periuserpassuit Brasiliamiut sungiusarsimassannguatsiarpaat. Taamaasilluni minutsit 20 nalunaaquttap unitseqattaarnera taakku saniatigut ilanngullugu minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Taamaannakkut mumillutik uninngagallarneranni maanngaanniit nipangilaarallassuugut, taama mumereerlutik arsaannerat ingerlaqqileriarpat maani Nuummi KNR-ip illutaaniit oqaluttulerlugu Brasiliamiit arsartut toqqaannarlugit malinnaaffiginerat naikkumaarparput, maanngaanniit nipangerallalaarallarpugut.